Le cri déchira la nuit comme un éclat de verre brisé. « Ne me touche pas !» Amandine se débattit. Ses lèvres encore gonflées par les baisers volés. Tandis que l'ombre de l'autre femme s'évanouissait dans l'escalier de pierre de la villa. Angélique, figée dans l'encadrement de la porte, sentit son cœur se contracter comme sous une lame invisible, non pas de jalousie, mais d'une révélation brutale qui fissurait les fondations de leur famille recomposée. Dans l'air chargé d'iode et de jasmin de la Costa Brava, où les vagues de la Méditerranée venaient lécher les falaises comme des murmures secrets, Angélique avait fui Paris pour ce refuge espagnol, cherchant à panser les plaies d'un mariage en miettes. Mais ce soir-là, sous le ciel étoilé de Cadaqués, elle comprit que les secrets les plus profonds n'étaient pas les siens. Le vent salé fouettait les voilages des fenêtres ouvertes, portant avec lui l'écho distant d'une guitare flamenco venue du village en contrebas. Angélique, la quarantaine affirmée, avec ses cheveux noirs coupés au carré impeccable et ses yeux bleus qui avaient vu trop de tempêtes parisiennes, s'était installée dans cette maison de famille depuis 3 mois. Elle avait épousé Laurent, un architecte français expatrié à Barcelone. Pour les apparences d'abord un contrat social, une façade pour leur cercle mondain. Mais Laurent, avec ses absences prolongées à Madrid et ses maîtresses discrètes, avait laissé un vide que ni les contrats ni les regards complices ne pouvaient combler. Amandine, la fille de Laurent d'un premier mariage, 25 ans, était arrivée comme un tourbillon, cheveux châtains cascadant en boucles rebelles. Yeux verts hérités d'une mère basque disparue trop tôt. Corps souple de danseuse contemporaine qui avait fui les studios de Lyon pour les plages sauvages de Catalogne. Elle était venue, pour l'été, avait dit Laurent. Mais ses valises semblaient peser des secrets plus lourds que des vêtements. Angélique avait d'abord vu en Amandine une alliée fragile. Une jeune femme en quête d'identité dans l'ombre d'un père absent. Elle partageait des dîners tardifs sur la terrasse, des verres de Rioja sous les étoiles, des confidences sur les amours perdus. Amandine parlait de ses études en arts plastiques abandonnées, de ses nuits blanches à peindre des toiles abstraites imprégnées de désirs refoulés. Angélique, de son côté, laissait filtrer des bribes de son passé, une jeunesse à Montmartre, des amours éphémères avec des poétesses, un mariage hâtif pour apaiser une famille bourgeoise. L'Espagne nous guérit? Non. Avait ri Amandine un soir, ses doigts effleurant accidentellement ceux d'Angélique sur la bouteille de vin. Un frisson. Vite chassé. Mais ce soir-là, tout bascula. Angélique rentrait plutôt d'un vernissage à Figueres, le cœur alourdi par les hypocrisies des galeries d'art. La villa était plongée dans un silence inhabituel, seulement brisé par des murmures étouffés venant de la chambre d'Amandine, au premier étage. Curieuse, ou peut-être guidée par un instinct qu'elle n'osait nommer, Angélique gravit les marches de pierre usée, ses sandales claquant doucement. La porte était entr'ouverte, une lame de lumière jaune filtrant comme une invitation traîtresse. Ce qu'elle vit la cloa sur place, Amandine, torse nu, dos arqué contre le mur blanc écaillé, enlacée par une femme aux cheveux courts teints en rouge feu, une artiste locale, sans doute, rencontrée au marché de Cadaqués. Leur corps se mouvait dans une danse urgente, lèvres scellées, mains explorant avec une ferveur qui n'admettait ni pause ni regret. Le lit défait, les toiles inachevées jonchant le sol, tout vibrait d'une intimité brute, presque sacrée. Amandine gémit. Un son rauque et vulnérable. Et Angélique sentit une chaleur traîtresse monter en elle. Un mélange de choc et d'envie qu'elle n'avait pas ressenti depuis des années. Puis l'intruse appelons-la Sophia s'écarta brusquement, alertée par le grincement d'une latte du plancher. « Qui est là » siffla-t-elle, attrapant une chemise pour se couvrir. Amandine pivota, les yeux écarquillés de panique,
Et ce fut ce cri, « Ne me touche pas », lancé non pas à Sophia, mais à l'air lui-même. Comme si le monde entier conspirait à la dévorer. Sophia fila par l'escalier de service, laissant derrière elle un sillage de parfums musqués et de honte. Angélique entra dans la chambre, les bras tendus en signe de paix. Mais Amandine se recroquevilla sur le lit, tirant le drap sur sa poitrine comme un bouclier. « Sors. Sors d'ici. Angélique. Tu n'as rien vu. Rien. » Ses larmes coulaient, chaudes et salées, creusant des sillons sur ses joues rougies. Angélique s'assit au bord du lit, à distance respectable, son cœur battant la chamade. « Amandine. Ma chérie, ce n'est pas une honte. Ce n'est pas un crime. » Sa voix, d'ordinaire si assurée dans les salons parisiens, tremblait maintenant d'une tendresse qu'elle peinait à contenir. Les heures suivantes furent un tourbillon de mots hachés et de silences lourds. Amandine, secouée de sanglots, confia tout, ses doutes sur son orientation. Refoulée depuis l'adolescence sous le regard sévère de Laurent, ses amours clandestines à Lyon. Brisée par la peur du jugement, cette nuit avec Sophia. Un éclat de liberté volé dans l'ombre de la villa familiale. Papa me détesterait. Et toi, tu es sa femme. Comment peux-tu comprendre? Angélique. Les yeux rivés sur la mer au loin par la fenêtre ouverte. Sentit une fissure s'ouvrir en elle. Comprendre? Elle. Qui avait nié ses propres désirs pour un mariage de façade? Je comprends plus que tu ne le penses. Amandine. L'amour, quel qu'il soit, n'est pas une trahison. C'est une lumière dans le noir. La nuit s'étira, ponctuée de confidences. Angélique parla de son premier amour, une sculptrice nommée Élise, perdue dans les fumées de la révolution étudiante de 68. J'ai fui. Comme toi. Mais la fuite ne guérit rien. Amandine, épuisée, posa sa tête sur l'épaule d'Angélique. Un geste innocent qui fit naître une étincelle. Elles s'endormirent ainsi, enlacées par la fatigue, sous le regard indifférent des étoiles catalanes. Les jours suivants, la villa sembla respirer un air nouveau, chargé d'une tension subtile, comme un tableau de Dalí où les ombres dansent avec la réalité. Laurent était à Madrid pour une commande architecturale, indifférent aux courants souterrains qui agitaient son foyer. Angélique et Amandine évitaient les regards directs, mais leur conversation s'allongeait, promenade sur les sentiers côtiers, où Amandine cueillait des figues sauvages et Angélique récitait des vers de Baudelaire, soirée à peindre ensemble. Les pinceaux traçant des courbes sensuelles sur la toile. Miroir de désirs inavoués. Amandine s'ouvrit comme une fleur sous le soleil espagnol. Elle raconta ses nuits à Lyon, où elle avait embrassé une camarade de classe dans l'ombre d'un atelier. Un baiser volé qui avait allumé un feu qu'elle craignait d'alimenter. J'ai peur d'être moi. Angélique. Peur de ce que ça signifie. Angélique, touchant doucement sa main, répondit, être soi. C'est le plus grand acte de courage. Et je serai là, pour t'aider à le vivre. Ces mots, prononcés avec une intensité française, presque théâtrale, firent rougir Amandine. Pour la première fois, elle se sentit vue. Non pas comme la fille rebelle de Laurent, mais comme une femme en pleine éclosion. Pourtant, le conflit couvait. Sophia réapparut un après-midi, sous prétexte d'une toile oubliée. Grande, androgyne, avec un tatouage de rose épineuse sur l'avant-bras, elle toqua à la porte vitrée de la terrasse. Amandine m'a invitée, mentit-elle avec un sourire carnassier.
Amandine, prise au dépourvu, balbutia une excuse. Mais Sophia s'imposa. Ses yeux verts si semblables à ceux d'Amandine balayant la pièce comme une conquête. Angélique, feignant l'hospitalité, servit du thé à la menthe. Mais son estomac se noua. Sophia était le passé d'Amandine. Un rappel brutal de la liberté impulsive. Tandis qu'elle-même représentait la stabilité ou l'emprisonnement. Le dîner fut un chant de mine. Sophia raconta des anecdotes de la scène artistique barcelonaise. Ses mains gesticulant avec une familiarité qui effleurait trop souvent le bras d'Amandine. Souviens-toi de cette nuit au port olympique? Quand on a dansé jusqu'à l'aube? Amandine rit nerveusement. Mais ses yeux fuyaient vers Angélique. Cherchant un ancrage. Angélique, silencieuse, observa la scène comme une tragédie racinienne, l'amour naissant confronté à l'ombre du désir passé. Quand Sophia partit, laissant un baiser trop appuyé sur la joue d'Amandine, l'air se chargea d'électricité. Tu la désires encore? Demanda Angélique ce soir-là, alors qu'elle lavait la vaisselle sous la lune. Amandine posa l'assiette, ses mains tremblantes. Non. C'était une erreur. Un feu de paille. Toi tu es différente. Tu me vois vraiment. Le silence s'étira. Puis Amandine se tourna. Ses lèvres frôlant celles d'Angélique dans un baiser hésitant. Doux comme une vague mourante. Angélique recula d'abord. Le cœur en tumulte, trahison envers Laurent? Inceste moral? Mais le goût salé des lèvres d'Amandine, mi-fruit mi-mer, la submergea. Elles s'embrassèrent avec une urgence contenue. Les corps se pressant contre le comptoir de pierre. Les mains explorant timidement les courbes familières devenues soudain interdites. Ce fut le début d'une danse secrète. Un ballet d'émotions où le romantisme français se mêlait à la passion ibérique. Elles se rencontraient au lever du soleil sur la plage privée, où Amandine enseignait à Angélique les pas de flamenco. Leurs hanches se frôlant dans une proximité électrisante. Angélique, à son tour, lisait des extraits de Les Chants de Maldoror de Lautréamont, sa voix grave faisant vibrer l'air comme une caresse. L'amour est une mélancolie partagée, murmurait-elle. Et Amandine, levée contre elle sur le sable tiède, hochait la tête, ses doigts traçant des motifs invisibles sur la peau d'Angélique. Mais le paradis est fragile en Espagne, où les tempêtes méditerranéennes surgissent sans crier gare. Laurent revint un soir d'octobre, allé par les vents de Madrid, avec un bouquet de roses fanées et un contrat juteux en poche. Il embrassa Amandine sur le front, ignorant la rougeur qui montait aux joues de sa fille, et serra Angélique avec une possessivité renouvelée. Ma chérie, tu m'as manqué. Cette vie-là est un havre, n'est-ce pas? Angélique acquiesça, le sourire figé, tandis qu'Amandine fuyait vers sa chambre, le cœur serré. La nuit, Laurent insista pour faire l'amour, un rituel mécanique qui laissa Angélique plus vide qu'avant. Allongée dans le noir, écoutant le ronflement de son mari, elle pensa à Amandine, seule de l'autre côté du mur. Le lendemain, le conflit éclata. Laurent, fouillant distraitement dans le bureau d'Amandine pour un vieux album photo, trouva une lettre froissée de Sophia. Reviens-moi, ma flamme. Ton père ne saura jamais. Le visage de Laurent vira au cramoisi. Qu'est-ce que c'est que ça? Ta fille est une perverse? Avec une femme? Et toi? Angélique. Tu savais? La confrontation dans le salon fut un ouragan. Laurent hurla, accusant Amandine d'être une ingrate, une tache sur la famille. Ces mots comme des coups de fouet catalans.
Amandine. Les yeux flamboyants. Riposta, et toi? Papa? Tes aventures à Madrid? Tes secrétaires qui appellent à minuit? Tu parles de famille? Angélique. Au milieu. Tenta de médiatiser. Mais Laurent se tourna vers elle. Tu l'as couverte? N'est-ce pas? Ma propre femme. Complice de cette abomination. La gifle partit. Un claquement sec qui fit taire la pièce. Pas sur Amandine, mais sur Angélique, qui sentit le sang affluer à sa joue comme un stigmate. Amandine hurla, se jetant sur son père. Mais Laurent la repoussa, attrapant son sac pour partir. Je vais à Barcelone. Réfléchissez. Toutes les deux. Cette maison est maudite. La porte claqua, laissant un vide assourdissant. Amandine s'effondra en larmes. Et Angélique, la joue en feu, la prit dans ses bras. Il reviendra. Ou pas. Mais nous sommes là. Ce fut leur premier aveu. Je t'aime, Amandine. Pas comme une belle-mère. Comme une femme. Leur romance s'épanouit dans l'absence de Laurent. Un été indien de baisers volés et de nuits entières passées à explorer l'autre. Sur les falaises de Cap de Creux, elles marchaient main dans la main, ignorant les regards des pêcheurs locaux. Amandine peignit un portrait d'Angélique, nue contre un fond de mer tourmenté. Un chef-d'œuvre de vulnérabilité. Angélique, à son tour, écrivit des lettres d'amour inspirées de Colette. Des missives cachetées de cire rouge qu'Amandine lisait à voix haute sous les oliviers. Pourtant, la trahison guettait, plus sournoise qu'un mistral. Sophia, blessée par le rejet d'Amandine, contacta Laurent anonymement, envoyant des photos floues prises lors de leur nuit ensemble. Laurent, de retour à la villa pour discuter, les agita comme des preuves. Regardez ce que votre idylle a semé. Ma fille. Souillée par cette bohémienne. Et toi? Angélique. Impliquée? Amandine. Pâle comme un linceul. Nia d'abord. Puis avoua tout. Y compris son amour pour Angélique. Laurent explosa. Inceste. Trahison. Je divorce. Et je te déshérite? Amandine. Le chaos s'installa. Amandine, dévastée, tenta de fuir vers Barcelone. Mais Angélique la rattrapa sur la route poussiéreuse. La voiture garée en travers. Ne pars pas. Pas sans moi. Sous la pluie torrentielle, typique des automnes catalans, elles s'embrassèrent avec désespoir. Les vêtements collants à la peau. Les promesses murmurées entre deux éclairs. Mais le doute s'insinua. Était-ce amour ou rébellion? Sophia réapparut, tentant de reconquérir Amandine avec des mots doux et des toiles offertes, forçant un choix déchirant. Le climax survint lors d'une fête au village. Une fiesta de la Toussaint où les masques et les danses masquaient les âmes tourmentées. Laurent, ivre de rancune, y débarqua avec un avocat, exigeant la garde des biens et la rupture définitive. Amandine, dans une robe noire vaporeuse, affronta son père sur la place pavée. Tu m'as abandonné depuis des années. Angélique m'a sauvée. Elle m'a aimé vraiment. La foule murmura. Les guitares se turent. Sophia, tapie dans l'ombre, glissa un mot à Laurent, avouant sa jalousie comme un poison. Dans la confusion, Amandine s'effondra. Une crise de larmes qui attira Angélique comme un aimant. Elles fuirent vers la plage, où les vagues hurlaient leur colère. J'ai peur. Angélique.
Et si c'était une erreur? Et si je te détruis? Angélique. Trempée. La Séraphore, l'amour n'est pas une erreur. C'est notre vérité. Et nous la vivrons. Quoi qu'il en coûte. La résolution vint comme un lever de soleil sur la mer, Laurent. Confronté à sa propre hypocrisie par un appel de sa maîtresse qui le quittait pour un rival. Signa les papiers de divorce sans amertume supplémentaire. Il partit pour Paris, laissant la villa à Angélique et Amandine. Un geste de capitulation silencieuse. Sophia s'éclipsa, emportant ses toiles et sa jalousie. Des mois plus tard, sous un ciel d'hiver clair, Angélique et Amandine ouvrirent une galerie d'art à Cadaqués. Un sanctuaire pour les amours marginales. Amandine exposa son portrait d'Angélique, intitulé Lumière dans le noir, et les critiques parisiens vinrent en pèlerinage, saluant cette renaissance catalane d'un amour interdit. Leur relation, forgée dans le feu de la trahison et de la révélation, devint un témoignage humaniste. L'amour, qu'il soit hétéro ou homo, n'est qu'une quête de soi. Un pont jeté sur l'abîme de la solitude. Et ainsi, sur les falaises de la Costa Brava, deux femmes apprirent que surmonter n'était pas effacer, mais embrasser pleinement, passionnément, à la française. Pourtant, dans les replis les plus intimes de leur nouvelle vie, des ombres persistaient. Angélique, hantée par les échos de son mariage passé, se réveillait parfois en sueur, rêvant de Laurent riant d'elle comme d'une midinette trompée par son propre cœur. Amandine, plus jeune, plus impulsive, luttait contre les vagues de doute, et si c'était juste une phase? Un rebond contre papa? Elles en parlaient lors de leur matin paresseux, enlacées dans les draps de lin blanc, la lumière filtrant à travers les persiennes comme une bénédiction andalouse. Un jour de printemps, alors que les amandiers fleurissaient en un nuage rose sur les collines, une lettre arriva de Paris. Élise, l'ancienne amante d'Angélique, y décrivait une exposition à succès et une invitation. Reviens. Ma muse. La ville t'appelle. Angélique la lut en secret, le papier tremblant dans ses mains fines. Amandine, entrant avec un plateau de café et de churros, vit l'ombre passer sur son visage. Qui est-ce? Demanda-t-elle. La voix teintée d'une vulnérabilité enfantine. Angélique hésita, puis tendit la lettre. Une ombre du passé. Une femme qui m'a aimée avant que je ne sache l'aimer moi-même. Amandine lut, les lèvres pincées. Elle te veut encore. Et toi? La question plana comme un vautour au-dessus de leur idylle. Angélique prit sa main, la posant sur sa poitrine. Mon cœur bat pour toi. Amandine. Paris est un souvenir, tu es ma réalité. Mais le doute s'était insinué. Un ver subtil qui rongeait la chair tendre de leur confiance. Ce soir-là, elles firent l'amour avec une intensité nouvelle. Presque punitive. Comme pour exorciser les fantômes. Les corps se mêlèrent dans une symphonie de soupirs et de caresses. La peau d'Amandine douce comme du velours sous les doigts experts d'Angélique, qui traçait des arabesques sur son dos avec une tendresse possessive. La galerie ouvrait ses portes un mois plus tard. Un événement qui attira les regards curieux de la communauté artistique catalane. Angélique avait orchestré tout avec son élégance parisienne, vin de priorat, jazz doux en fond sonore, toile d'Amandine illuminée par des spots chauds. Sophia fut invitée à un geste diplomatique pour clore le chapitre. Elle arriva en pantalon large et chemise de soie. Ses cheveux roux coupés courts. Un sourire en coin qui masquait à peine la cicatrice de la jalousie. Félicitations. Amandine. Ton travail est libérateur.
Ses yeux glissèrent vers Angélique. Un défi muet. La soirée fut un succès, critiques de LP prirent des notes. Collectionneurs barcelonais enchérirent sur les abstractions érotiques d'Amandine. Mais sous la surface, la tension bouillonnait. Laurent envoya un télégramme laconique, « Bonne chance. Peut-être un jour, on parlera. » Amandine le lut à voix haute, les larmes aux yeux. Il essaie. C'est un début. Angélique l'embrassa sur la tempe, l'amour familial guérit lentement, comme un vin qui mûrit. Pourtant, la trahison revint frapper à la porte sous une forme inattendue. Élise débarqua à l'improviste. Un billet d'avion en poche et un air de conquête. Grande, éthérée, avec ses cheveux gris argentés cascadant sur les épaules et ses yeux vert perçants, elle était l'incarnation du passé romantique d'Angélique. Je passais par Barcelone, mentit-elle. Et j'ai entendu pour la galerie. Amandine, polie mais froide, l'accueillit avec un café. Mais l'air crépitait d'électricité. Élise raconta des anecdotes de Paris, des nuits folles au Marais, et Angélique rit un rire trop franc, trop nostalgique. Ce soir-là, après le départ d'Élise pour son hôtel, Amandine explosa. Tu l'aimes encore. Je l'ai vu dans tes yeux. Cette lueur comme si j'étais juste un caprice espagnol. Angélique, blessée, riposta, c'est injuste. Élise est un chapitre clos. Toi, tu es mon présent, mon futur. Les mots volèrent comme des dagues. Et Amandine claqua la porte de la chambre, laissant Angélique seule avec ses démons. Les jours suivants furent un purgatoire. Amandine dormit dans l'atelier, peignant avec fureur d'étoiles sombres, tourbillons de bleu et de noir évoquant des tempêtes intérieures. Angélique erra sur les plages, ramassant des coquillages comme des talismans. Se rappelant les vers de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Elle écrivit une lettre à Amandine. Des pages entières de confession, son amour pour elle. Né de la compassion et mûri en passion, sa peur de la blesser. Comme Laurent l'avait blessée. Élise, sentant le vent tourner, invita Angélique à un dîner, amical, à son hôtel surplombant la Rambla. Juste pour parler? Ma chère. Du passé? De l'art. Angélique y alla. Le cœur lourd, cherchant peut-être une closure. Le dîner fut un piège sucré, vin coulant à flots. Souvenirs ravivés. Et la main d'Élise sur la sienne? Un geste trop intime. Tu mérites plus que cette petite vie provinciale. Angélique. Reviens à Paris? Avec moi. Les lèvres d'Élise frôlèrent les siennes. Un baiser qui goûtait le regret et le danger. Angélique s'enfuit. Les lèvres brûlantes de trahison envers elle-même. Elle rentra à la villa au petit matin. Trouva Amandine endormie sur le canapé. Une toile à moitié finie à ses pieds. Elle s'agenouilla. Secoua doucement son épaule. Pardonne-moi. J'ai failli trahir ce que nous avons. Élise est un fantôme, tu es ma chair. Mon sang. Amandine s'éveilla. Les yeux rougis. Et au lieu de mots, elle l'attira à elle. Leur réconciliation fut un feu doux. Des caresses lentes qui effaçaient les doutes. Des murmures de « je t'aime » en français et en catalan entremêlés. Mais le vrai test vint avec le retour de Laurent. Il annonça sa visite par un appel laconique, « Je veux voir la galerie. » Et peut-être discuter. Amandine paniqua, craignant une confrontation. Angélique, forte de leur lien renouvelé, organisa un déjeuner sur la terrasse, paella fumante.
sangria fraîche et des cœurs à nu. Laurent arriva. Vieilli. Les traits tirés par la solitude post-divorce. Il serra la main d'Angélique avec raideur. Embrassa Amandine sur la joue. Tu as du talent, ma fille. Je suis fière. La discussion s'ouvrit comme une plaie. Laurent avoua ses fautes, ses absences, sa peur de l'inconnu, y compris l'amour d'Amandine pour les femmes. J'ai été un lâche. Mais je veux comprendre. Amandine pleura. Angélique modéra avec sa sagesse française. Et lentement, un pont se tissa. Laurent repartit avec une toile d'Amandine sous le bras. Un geste symbolique de rédemption. Leur amour, ainsi fortifié, fleurit en un été de plénitude. Elles voyagèrent à Madrid, main dans la main dans les jardins du Retiro, ignorant les regards, à Séville, où elles dansèrent le flamenco dans une bodega enfumée, corps collés dans une sensualité pure. Angélique écrivit un roman inspiré de leur histoire, Ombre catalane, publié à Paris avec un succès discret mais sincère. Amandine illustra la couverture, 2 silhouettes enlacées contre un horizon marin. Pourtant, l'humanité de leur union résidait dans les petites victoires quotidiennes, les matins où Angélique préparait des croissants volés à la boulangerie française du village, où Amandine peignait avec de la musique de Piaf en fond, les soirs où elle débattait de Sartre et de l'absurde de l'amour, riant de leur propre folie. La trahison d'Élise, la jalousie de Sophia, la colère de Laurent n'étaient plus que des cicatrices honorables. Témoignage d'une passion conquise. Et ainsi, dans la lumière dorée de la Costa Brava, Angélique et Amandine surmontèrent non seulement les actes surpris, mais les abysses de l'âme humaine, prouvant que l'amour lesbien, comme tout amour vrai, est un acte de rébellion poétique contre le destin. L'automne revint, drapant la Catalogne d'un manteau ocre et pourpre. Et avec lui, une nouvelle épreuve, la maladie. Angélique, lors d'un contrôle médical de routine à Barcelone, apprit la nouvelle comme un coup près un cancer du sein précoce, détecté à temps, mais exigeant chimiothérapie et une opération. Elle le cacha d'abord, par fierté française, par peur de briser l'équilibre fragile qu'elles avaient bâti. Mais Amandine, intuitive comme une danseuse sentant le rythme, remarqua les nausées matinales, les nuits d'insomnie, le regard fuyant. Dis-moi la vérité, Angélique. Elles étaient sur la terrasse. Un soir de brume marine. Une bouteille de cava ouverte pour fêter une vente à la galerie. Angélique craqua. Les mots sortant en un torrent, c'est le sein gauche. Opérable, disent-ils. Mais la chimio, je serai chauve. Faible. Un spectre. Amandine, au lieu de pleurer, la serra fort. Ses boucles châtaines effleurant le cou d'Angélique. Alors on affrontera ensemble. Tu m'as aidé à surmonter mon secret, je t'aiderai à surmonter ça. Les mois suivants furent un calvaire humain, teinté de romantisme poignant. Amandine coupa les cheveux d'Angélique avant la chimio, transformant l'acte en rituel intime, ciseaux dansants, rire nerveux, baiser sur le crâne fraîchement rasé. Tu es belle. Toujours. Comme une impératrice égyptienne. Angélique, affaiblie mais combative, lisait Madame Bovary à voix haute pendant les séances d'hôpital, moquant l'héroïne, au moins. Nous, on choisit notre poison avec amour. Laurent revint, cette fois en allié. Alerté par Amandine, il arriva avec des livres de chevet et une mallette de dossiers légaux pour sécuriser la galerie en cas de coup dur. Je ne suis pas un père parfait, mais je suis là.
Les dîners familiaux reprirent. Awkward au début. Puis chaleureux, Laurent racontant des blagues sur ses échecs architecturaux. Amandine dessinant des caricatures. Angélique orchestrant le tout avec son humour caustique. Sophia, apprenant la nouvelle par la rumeur du village, envoya une toile, une rose épineuse fleurissant dans le désert. Avec une note, la force naît de la douleur. Pardonne-moi. Amandine l'accrocha dans l'atelier. Un symbole de closure. Élise, de Paris, écrivit une longue lettre. Batte-toi. Ma muse. L'amour que nous eûmes était beau. Mais le tien est éternel. Angélique la brûla rituellement sur la plage. Les flammes dansant comme un exorcisme. Le haut de la thérapie fut un gouffre émotionnel. Angélique, perdant ses forces, douta, et si je ne suis plus désirable? Si notre amour s'effrite comme du sable? Amandine, patiente, lui montra le contraire chaque nuit, massage doux avec des huiles essentielles. Baiser sur la peau pâle. Mot d'amour en catalan appris pour l'occasion, testimo. Amor me. Leur intimité évolua. Moins physique parfois. Plus spirituelle, des promenades lentes sur les sentiers. Où Amandine portait Angélique sur son dos pour les monter. Riant de leur absurdité. La galerie devint un refuge communautaire. Amandine organisa une expo solidaire. Ombre et lumière. Avec des artistes locaux soutenant la recherche contre le cancer. Les fonds récoltés payèrent des traitements complémentaires. Et la presse espagnole titra « L'amour lesbien qui défie la maladie ». Laurent, fier, posa pour une photo avec elle. Un trio improbable uni par le sang et le pardon. L'opération fut un succès. Une cicatrice rose en forme de croissant de lune sur la poitrine d'Angélique. Qu'Amandine embrassait comme un talisman. La rémission vint au printemps suivant. Annoncée par un scanner clair et un coucher de soleil flamboyant sur la mer. Elles célébrèrent sur la plage. Nues sous les étoiles. Dansant un slow improvisé sur le sable humide. Tu as surmonté? Ma belle, murmura Amandine. Angélique, les yeux brillants, répondit, nous avons surmonté. Ensemble. Leur relation, ainsi trempée au feu de l'adversité, atteignit une maturité profonde, humaniste. Elles adoptèrent une chienne errante, une galga maigre aux yeux tristes nommée Liberté, symbole de résilience. Les matins devinrent des rituels de gratitude, café partagé, regard complice, plan pour l'avenir, peut-être un voyage à Paris, main dans la main sur les quais de Seine, défiant les souvenirs. Pourtant, un dernier conflit surgit. Interne cette fois. Amandine, à 27 ans, ressentit l'appel de l'aventure, une résidence artistique à Berlin. Une chance de briller seule. J'ai peur de te quitter. Même pour un mois. Et si l'éloignement nous brise? Angélique, sage, l'encouragea, l'amour vrai ne retient pas, il propulse. Va. Et reviens-moi plus forte. Les adieux à l'aéroport de Barcelone furent déchirants, un baiser interminable. Des larmes salées. Une promesse chuchotée, écris-moi chaque jour. Les semaines d'absence furent une épreuve douce amère. Angélique géra la galerie. Peignant pour la première fois des portraits abstraits d'Amandine. Courbes de vert et de bleu évoquant la mer et le désir. Les lettres d'Amandine arrivaient. Pleines de vie berlinoise, club underground. Amour platonique avec des performeuses. Mais toujours, tu me manques comme l'air. Berlin raviva les doutes d'Amandine, rencontre fugace. Tentation. Mais elle choisit la fidélité. Rentrant plus amoureuse.
Son retour fut une renaissance. À la gare, Angélique l'attendait avec un bouquet de lavande et un regard qui disait tout. Elles firent l'amour cette nuit-là avec une urgence renouvelée. Corps redécouvert comme au premier jour. Rire mêlé à des sanglots de joie. Leur histoire, tissée de drame et de tendresse, devint légende locale. Des jeunes couples lesbiens venaient à la galerie pour des conseils. Et Angélique, avec son accent parisien, prodiguait « L'amour est un art, dramatique, émotionnel, romantique. Et toujours humain. » Des années passèrent, et la villa de Cadaqués devint un phare pour les âmes errantes. Angélique, la cinquantaine rayonnante, ses cheveux revenus en un carré poivre et sel sophistiqué, publia un second roman. Vague d'identité. Un hymne à l'amour queer sous le soleil espagnol. Amandine, désormais trentenaire, exposa à Paris, New York, même Tokyo. Mais rentrait toujours au port, à la femme qui l'avait surprise en pleine vulnérabilité et l'avait guidée vers la lumière. Leur couple n'était pas sans fissure, des disputes sur les factures de la galerie, des jalousies fugaces quand une admiratrice trop zélée frôlait Amandine. Mais chaque crise était une occasion de réaffirmer leur lien. Un soir d'été, lors d'une verbena villageoise, feu d'artifice illuminant le ciel, Angélique s'agenouilla sur le sable, un anneau d'argent gravé d'une vague à la main. Épouse-moi, Amandine. Pas pour la loi, l'Espagne nous a déjà unis. Mais pour l'âme. Amandine, larmes aux yeux, accepta. Et elles scellèrent leurs vœux par un baiser sous les étoiles filantes. Laurent, vieilli mais apaisé, assista à la petite cérémonie sur la terrasse, un prêtre progressiste, des amis artistes, Liberté la chienne comme demoiselle d'honneur. Vous m'avez appris le pardon ? Dit-il dans son toast. La voix émue. Sophia, invitée, leva son verre avec un sourire sincère, à l'amour qui surmonte. Élise envoya une carte de Paris, que votre union soit aussi éternelle que l'art. Le mariage fut le point culminant d'une vie tissée de drames, la surprise initiale, la trahison paternelle, la maladie, les absences. Mais c'était aussi le triomphe de l'humanité, cette capacité à aimer au-delà des normes, à transformer la douleur en poésie. Angélique et Amandine, dans leur lit au drap froissé par les nuits passionnées, se racontaient encore des histoires. Souviens-toi de ce cri. Cette nuit-là ? Riait Amandine. Et comment je t'ai aidé à crier de joie ? Depuis, répondait Angélique, ses doigts traçant des cercles sur la peau aimée. Leur legs fut la galerie, transformée en centre culturel pour la communauté LGBTQ+ de Catalogne. Des ateliers d'écriture, des expositions sur l'amour interdit, des conférences où Angélique parlait de Colette et de la fluidité des désirs. Amandine enseignait la peinture, encourageant les jeunes à surprendre leur propre acte et à l'embrasser. Un hiver doux. Alors que la mer murmurait des secrets anciens, Angélique sentit le poids des ans. Si je pars la première, ne pleure pas trop, dit-elle un soir, levée contre Amandine. Celle-ci, les yeux verts brillants, secoua la tête. Nous partirons ensemble. Ou pas du tout. Promis. Elles scellèrent le pacte d'un baiser, lent et profond, comme un poème inachevé. Et ainsi s'acheva leur saga. Non ambica ch, mais en un happy end humaniste, deux femmes, unies par un acte surpris, qui surmontèrent les tempêtes pour danser éternellement sur les vagues de l'amour. Dans l'air salé de la Costa Brava, leur histoire flottait. Un phare pour les cœurs en quête,
rappelant que l'amour lesbien, dramatique et romantique, est le plus beau chant de l'âme humaine.